¿Sabes para qué sirven estos señalamientos en las tarjas de Moen? Cada uno de estos puntos te señala dónde debes de perforar, ya que va a ser más fácil con el punzón instalar tu monomando. Puede ser un monomando, mezcladora o en dado caso que quieras agregar más, también puedes colocar un filtro de agua o algún dosificador. Viene señalado para que te queden a la medida exacta y no queden tan juntos. No olvides que en el instructivo viene que perfores con un punzón y así evita que dañes la tarja. Si tienes alguna duda sobre instalación de tarjas, no olvides dejarlo en los comentarios.